Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ! Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ зэманщ. Мыр Хьэбэзщ. Хьэбэз щыщ Гъуэщокъуэхэ я нысэ Мадинэ и унагъуэм и деж нобэ мартым и им ехъулӏэу тетхыну бзылъхугъэ программэм щыщ ӏыхьэ мис мыбдежым дыщылэжьэну дыкъеблэгъащи, Мадинэ гъэщӏэгъуэну сыт кӏэрылъ жыпӏэмэ, езым сэри сеупщӏынщи, зэгъусэу зэдэтцӏыхун сэри къэсцӏыхуа къудейщи ныбжьэгъухэ. Щӏалитӏ уиӏэ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, нэхъыжьым усэ етх, абыкӏэ щӏэдгъадзэ ди бзылъхугъэ программэм и усэхэр лъагъуныгъэм, хэкум, дахагъэм теухуауэ сызэреплъари. Нэхъыжьым и цӏэр Русланщ. Руслан школ еджапӏэм щыкӏуэм нэхъ фӏэфӏу, нэхъ и гум къищтэу усэхэр итхыу щыта. Арщхьэкӏэ гъащӏэр ӏэджэуи зэхэлъ езым къыхихар военнэ ӏуэхугъуэра. Езым и мурадыр ихъуэжри, лӏы ӏэщӏагъэм и гъащӏэр триухуэну зытригъэпсыхьа. Моуэ дэбгъэлъагъукъэ мис мы усэхэм ипэ къихуэу-тӏэ деджэр. Военная академием Новочеркасск щӏыхьэри, Питер единственная военная академия связи къиуха. Тӏэ уригушхуэн зэрыфӏы дыдэ Абы лӏы ӏэщӏагъэм иужь щихьэм и усэ тхыныр нэхъ ӏэпыхуа. Мащӏэ ищӏа, ӏэпыхуа. Сэ ахуэдэу къысӏэщӏыхьэжӏэкъым. Ауэ школ еджапӏэм щеджэм щыгъуэ итхахэр, газетым къытехуахэр, дэтхэнэ анэми фӏэфӏщ и сабийм и ӏэрыкӏхэр зэрихьэмэ. Апхуэдэти сгъэкӏуэдакъым сэ къысӏэрыхьахэр зесхьахэ. Зыгуэру укъытхуеджэрэ дэбгъэлъагъукъэ и щӏэныгъэр абы ехьэлӏауэ здынэса военная академие фӏы дыдэу зэриухар къэтщӏа. Нтӏэ? И усэхэм ящыщ зыщ. Дыгъэщыгъэу гъащӏэм ухуэмыхъумэ, мазэ нуру ущытыным пылъ, щиху жыг лъагэу ущхьэпрымыкӏыфмэ, удз гъэгъауэ упсэуным щӏэкъу. Тенджызышхуэм кит ущымыхъуфмэ, инджыджыпсым хуэхъу форель бдзэжьей, ауэ хуэхъу форельхэм я нэхъ дахэ, инджыдж уэрым и дыщэ бдзэжьей. Дыгъэм и гущӏыӏум пшэр тохьэфыр, щиху пщӏащэри и чэзум мэгъуж, китым я нэхъ лъэщыр йокӏуэтыфыр, сытри хуэгъэщӏащ дуней чэзум. Тобэ, тобэ. Тӏэ, пэжщ апхуэдэу щӏалэ дыдэу гъащӏэм философие абы хилъэгъуам еплъыт. Егъэджакӏуэфӏхэр иӏа, лицейм щеджэм щыгъуэ егъэджакӏуэфӏхэм урыскӏэ езгъэджами, адыгэкӏэ езгъэджами, ину бэрэчэт бесын, и цӏэр исӏуэну сыхуей. Хэт-хэт? Софья Рамазановна. Лицейм щӏыхьэным ипэ Софья Рамазановна къыдэлэжьа. Ара япэ дыдэ Руслан ахуэдэ рифмэр къехъулӏэу гу лъызытари, япэ дыдэ гъуэгу тезгъэхьауэ щытари Софья Рамазановна. Тхьэигъэпсэухэ. Абы сэ си фӏыщӏэ пари хэслъагъуэкъым. Тхьэшхуэра ар псори зи фӏыщӏэр, Тхьэшхуэм иужькӏэ еджапӏэ здеджахэм, япэ первэ школым, лицейм къыдэлэжьа учительхэм ину бэрэчэт бесын яжесӏэну сыхуей. Софья Рамазановна щхьэкӏэ итха. Ар дахэ дыдэ и фӏэщыгъэцӏэри къеджэ. Теухуар анэбзэ ӏэфӏкӏэ къыдопсалъэ жоуэ ари къытехуауэ щыта. Усэ тхыным апхуэдэу зыхуэзышия щӏалэр адыгэкӏэ тхэ, псом хуэмыдэу усэ зытх ди мащӏэ дыдэ тхам аратыгъэ. Бемырзэ Мухьэдин. Тӏэ, дыгъэлъагъуэ Тхьэм жэнэткӏэ игъэгуфӏэ. Бемырзэ Мухьэдин сабиибзу щӏалэ цӏыкӏуу и ӏэрыкӏ гуэрэхэр гу лъита, къыӏэрыхьа, езым и Усэ тхылъ цӏыкӏур. Тхылъ, усэ тхылъ цӏыкӏум Мухьэдин и ӏэкӏэ тритхэри. Руслан, уи адэм къимыгъэщӏа гъащӏэ Тхьэм къыуигъэгъащӏэ, усакӏуэшхуэ Тхьэм уищӏ, си шынэхъыщӏэ цӏыкӏу жэуэ и ӏэкӏэ тритхэри, мыри къыхуигъэфащэу кърита. Фӏы дыдэу илъагъуу, щӏиджыкӏыу иӏыгъа, ноби ныжэби ди библиотекэм ипэ дыдэ ит тхылъхэм ящыщу тфӏэфӏ ӏейуэ доджэ Бемырзэ Мухьэдин и ӏэдакъэщӏэкӏыу хъуар. Апхуэдэ уасэ абы къыщритакӏэ зыгуэр хъуну хъунт, тобэ ирехъуи. Къызэрызгурыӏуамкӏэ, сабийхэм я адэр дунейм ехыжарэ, Мадинэ? Яӏэжкъым. Куэд щӏа. Сабий дыдэху. Тхьэм жэнэт кърет. Зэрыцӏыкӏунитӏэри уэ упӏауэ ебгъэджа къызэрыдгурыӏуэмкӏэ и лъэпкъ пщӏантӏэм дэсу. Аракъым? Ара, уэ сэ си фӏыщӏэ абы къытезгъазэу жысӏэну сыхуей хэслъагъуэкъым. Спӏами, езыхэми зыкъыстраӏэтыкӏыурэ зызагъэпӏа. Быным нэхъ узыщымытхъун щыӏэкъым. Абы нэхъ зифӏ жомыӏэн щыӏэкъым. Фӏымэ я щхьэ зыхуэфӏыжыр, ауэ гугъу срагъэхьакъым, зыкъыстраӏэтыкӏыурэ зызагъэпӏа. Алыхьышхуэра зи фӏыщӏэр. Алыхьым иужькӏэ и цӏэр исӏуэну сыхуей си пщыпхъу Арчэлхэ Майе, Валерэ хуабжьу къыздэӏэпыкъуу къыздапӏахэ. Щӏалэ цӏыкӏуитӏыр ину бэрэчэт бесын. ӏэнэгукӏэ къыгуэхи, ӏэнэӏэкӏэ къызэт жэуэ адыгэм псалъэжь диӏэ. Абы къикӏкъым ныбэ закъуэм уи гугъуу сыт щыгъуи быным убгъэдэтын хуейуэ, сыт щыгъуи нэхъ ипаӏуэу ибгъэщын хуейр хабзэ, бзыпхъэ, адыгэ, нэмыс. Арауэ соубжыр. Едгъэджэн хуей, едгъэджэн хуей жаӏэурэ гъэсэныгъэм мыхьэнэшхуэ ирамытыжу жагъуэ зэрыхъунщи куэд къахуохуэ. Сабийр дунейм къыщытехъуэм щыщӏэдзауэ сыт щыгъуи уеущийуэ, уеущийуэ убгъэдэтын хуей хуэдэу къысщохъу. Шэч хэлъкъым, Мадинэ, шэч хэлъкъым. Япэ гъэсэныгъэр, ӏэдэбыр, хабзэр, бзыпхъэр кӏэрылъын хуей. Ара нэхъ ипэ итын хуей хуэдэу сызэплъыр. Нтӏэ, иджы фӏыуэ бгъэсауэ хасэм яхэбгъэхьащи, уи гуи ныкъуэжкъым иджысту. Тыншу уолажьэ, езыхэри я щхьэ ӏуэху тыншу зэрахуэ. Пэжкъэ? Тӏури бынунагъуэхэ, мэлажьэ, мэшхэж, сащытхъуфынэкъым. Лъабжьэ хуэхъуар ахуэдэ зэчий къызыкъуихыныр, а щэху цӏыкӏу уиӏэр къызжомыӏэфыну пӏэрэ, Мадинэ? Уэ езым усэ птхыуэ щыта сэ къызэрызгурыӏуамкӏэ. Иджыри птхырэ усэ? Иджыри, мис мы махуэхэми птхырэ? Нтӏэ, щыгъуэ ахэр къыщытебдзэну, Мадинэ? Ар къытездзащэрэт, ар наӏуэ сщӏащэрэт жиӏэу зэи ахуэдэу иужь ситакъым. Нэр моуэ ди газетым, мокӏэ ӏуащхьэмахуэ. Ахэм сыхыхьэну зэи сигу илъакъым, апхуэдэ гугъэ зэи сиӏакъым, пэжыр жыпӏэмэ. Ауэ. Къеджэт зы усэ иджысту иджыри. Уришэсыну шууэ уэсыр къос, щӏыналъэм кӏэ имыӏэу къытощащэ, щӏымахуэм и уэрэдыр къытхуеус, зигъэфэрыщӏэу щӏылъэм йоӏущащэ. Сфӏэфӏщ уэсыр, сеплъыхункӏэ сызӏэпешэ, губампӏэр уэс зэрихьэм токӏуэтыкӏ, Къэкӏуэну махуэм лъагъуэ хъар тхухешэ, налкъут налмэс гухэлъхэр тхухедыкӏ. Сфӏэфӏщ ӏэдииху чэщанэм сытетхыхьыну. ӏэдииху и ӏэр къишиймэ, мы хъупсыхъуэр къигъэунэхуу зэрыщытам ещхьу, ӏэдииху чэщанэм сытетхыхьмэ, си гур къигуфӏыкӏыу. Си гур. Хьэбэз укъызэрыщыхъуари узэрыщыпсэури бгъэгъуэщакъым, тӏэфӏ дыдэ. Ӏэдииху соплъри урысыбзэ узэрытетхыхьар ара? Ӏэдииху урысщ зэрыстхар. Гъэм и зэманхэри бжьыхьэри нэхъ дахэж щӏымахуэр, щӏымахуэм уэс телъыр. Уи гур къигуфӏыкӏмэ, гъэм и зэманым утотхыхь ӏэмалыншэу. Бжьыхьэ хуабэр гъатхэ ящыхъуауэ, удз гъэгъахэр дыгъэм щогуфӏыкӏ, лъагъуныгъэ нэпцӏу къэгъэгъауэ, уатеплъэхукӏэ гущӏэр къопщӏыӏукӏ. Етӏуанэ гъатхэ, щыӏэкъым апхуэдэ, щэмыгъапцӏэ жэщ къоуфэрэзэкӏ, уи дахагъэм нэпцӏу псэр ехьэхуми, япэ уэсыр бжьыхьэм кърехьэкӏ. Япэ уэсыр къыщесам, удз гъэгъауэ ди пщӏантӏэм дэту хъуар я фӏыгъуэт. Уэсыр и щхьэм щхьэщылът, езыхэми загъэщӏэгъуэжу къэгъагъэти а махуэм. Абы тептхыхьа? Удз гъэгъамрэ уэсымрэ зокӏупсыр. Зэщӏэлыду щӏым зытришэщӏащи, уэсым удз гъэгъахэр пхресыкӏ. Къыщӏигъыкӏыр сыт, мы си гур щӏыӏэу, удз ӏэплӏакӏуэр жьыбгъэм зэблетхъукӏ. Удз гъэгъахэм уэсыр йоӏущащэ, гуапэу тхьэмпэ дахэхэм лъоӏэс. Щыӏэкъым уэ нэхърэ нэхъ дахащэ, уи щӏалэгъуэр щӏыӏэм йомыгъэс. Пщӏантӏэм къыщызгъэкӏ удз гъэгъа дахэм зым имыщӏэу уи цӏэр сэ фӏэсщащ. Си гум и ӏункӏыбзэр щомыгъуэтым, жьыбгъэм уэс зэрихьэу бутӏыпщащ. Удз ӏэплӏакӏуэм щызогъэпщкӏур нэпсыр, япэм ещхьу уэсым сыщогуфӏыкӏ, удз гъэгъамрэ уэсымрэ зокӏупсыр. Жьы зэпепщэм нэпсыр щӏелъэщӏыкӏ. Уэсымрэ удз гъэгъамрэ уигу къагъэкӏа мы усэр пэжу, Мадинэ? Удз гъэгъахэр уэсым хэту, нэхъри нэхъ дахэ хэхъухьу щыслъагъум, си гур къыдэжри, апхуэдэу ятестхыхьа. Илъэс щэныкъуэ зы махуэ ухъуа къудей, мо мыри къэзгъэсэбэпу сынохъуэхъун бзылъхугъэ насыпщ. Щӏалэфӏитӏ бгъэсауэ уиӏэщи, Алыхьым я гуфӏэгъуэр кӏыхь пхуищӏ. Сабийм ехьэлӏа насып дыгъэ пщӏантӏэм къыдэпсым нэхъыфӏ щыӏэкъыми, ар куэдрэ Алыхьым къыпхудигъапсэ. Тхьэигъэпсэ. Гъащӏэр хьэлэмэту зэхэлъ, гъащӏэр псынщӏэ дыдэуи мэлъатэ псоми доцӏыху. Ауэ сыт сымытхми фэшхуэ есплътэкъым, мыхьэнэшхуэ есплътэкъым. Иужькӏэ, зэман текӏа иужькӏэ, уи гъащӏэм зы ӏуэху дахэ хэплъхьэмэ, абы ипэ умылэжьауэ зы ӏуэху дахэ къэпцӏыхумэ, абы уи гъащӏэм мыхьэнэ дахэ къыхелъхьэ, еузэнщӏ. Уи акъылри егъэдахэ, акъылкӏи къабзэныгъи къыббгъэделъхьэ, уеузэнщӏ. Абым уи псэр егъэдахэ. Уи псэр дахэмэ, уи ӏэпкълъэпкъри добжьыфӏэ, уигури дахэ дохъу, уи псэкӏи къогуфӏыкӏыр. Уи дунейри дахэ мэхъур. А дахагъэм куэдкӏэ изохьэлӏэ усэхэр. Усэр иджысту стхыну сыхуей жэуэ уетӏысалӏэкӏэ къызохъулӏэ жэуэ схужыӏэнэкъым. Ар уи гур къигуфӏыкӏыу е зыгуэрэкӏэ зыгуэрэм уигъэнэщхъеяуэ, уи гур къигъыкӏыу щытмэ, нэхъ сэ си дей ара зыщытыр нэхъ къызохъулӏэ. Ар езыр-езыру Тхьэшхуэм къыбжьэделъхьэри мэхъур. Ауэ ди адыгэ пщащэм доцӏыху псоми цӏыхушхуэ куэд тетхыхьахэ. Яфӏэтелъыджэу, яфӏэхьэлэмэту адыгэ пщащэм и дахагъэр, адыгэ пщащэм гъэсэныгъэу бгъэдэлъыр, адыгэ пщащэм нэмысышхуэ зэрыхуащӏыр. Абы ипкъ иту Ахмед Ахмедов, Дагъыстан щӏалэ, тыркубзэкӏэ уэрэд дахэ жиӏэ Черкес гюзели уэрэдым и цӏэр, Черкесская красавица жыхуиӏэра. А уэрэдыр ди адыгэ хасэм щыщху ди тхьэмадэфӏхэр Тыркум адыгэ лъэпкъ ӏуэхукӏэ ирагъэблэгъауэ щагъэхьэщӏэм Ахмед Ахмедовым Черкес гюзели уэрэд дахэр къажриӏэу, Дагъыстан щӏалэм тыркубзэкӏэ ди адыгэ пщащэр игъэбжьыфӏэу, ихъуреягъым адыгэ къафэкӏэ уи щхьэфэцыр игъэтэджу къауфэрэзыхьу къафэу ди нэхъыжьыфӏхэм ялъэгъуа. Ягу ирихьа къудейкъым, дихьэхахэ уэрэдым. Ягъэ кӏынтэкъым мы уэрэдыр дэ ди хэкум, адыгэ хэкужьым, сценэм де щыжаӏамэ аратэкъэ жаӏэу ягу ирихьауэ къэкӏуэжахэ. Абы и хъыбарыр щызэхэсхым, Тыркум дэс ди ныбжьэгъухэм и мыхьэнэр зэрадзэкӏри къыджаӏа. Ар адыгэбзэкӏэ едзыгъуитӏ, урысыбзэкӏэ едзыгъуитӏ, а макъамэм щӏэувапэу, техуапэу стха. Фӏы дыдэу уэрэд жиӏэу Сагов Арсен а цӏыкӏум жиӏэну, Алыхьым жиӏэмэ, къыдигъэхъулӏэ. Дыхуей ди гум илъ, Алыхьым ди гугъэ дахэр къыдигъэхъулӏэ. Алыхьым жиӏэ, Мадинэ. А уэрэдым. Иджы ар уэ зэбдзэкӏа хьэмэрэ а зэхэпхам къыпхуигъэушри уэ птха, ара? Псори зэхэт. Псори зэхэт? Нтӏэ. Пщӏыхь дахащэу нэгум ущӏэмыкӏ, тхьэӏухуду щыӏэм я нэхъ лей. Нэ фӏыцӏитӏыр гуакӏуэу полыдыкӏ, уи дахагъым псэр егъэпӏейтей. Къофэ, къофэ, шэрджэс пщащэр, ещхьщ тхьэрыкъуэ пщэхум псэр ехьэху, лъагъуныгъэ дыгъэу нур къыпех. Сытми, уэ усэ птхыуэ щытар щӏалэм и дей кӏуа? Къызэрызгурыӏуамкӏэ, аракъэ жыпӏэну узыхуейр? Арагъэн. Тӏэ, Руслан и тетрадым дээр дэвгъэгъэзэж, Мадинэ. Еплӏанэ классым еджэу я егъэджакӏуэ Батов Хизир Хамидович дунейм ехыжа, фӏы дыдэу илъагъуу, трудкӏэ иригъаджэу, абы хуигъэфэща. Мо игу къеуати хуитхэ. Игу къеуэщауэ, уигу къемыуэну щыттэкъым Хизир Хамидович хуабжьу щхьэшхуэ, пщӏэшхуэ иӏэу псоми фӏыуэ ялъагъуу дунейм тета Алыхьым и ахърэтыр нэху ищӏ. Недопетая песня свирели фӏища и стихотворениер урысщ зэритхар. Труд урок иригъаджэу щытати. С вами труд превращался в искусство, а обычная ветка в свирель. Как божественно и как искусно на уроках звучала свирель. Жаль, прекрасная жизни дорога оборвалась на трудном пути, недопетая песня с порога отзывается болью в груди. Дауэ пщыхъурэ илъэс еплӏанэ къудейт зыхэс зэрыхъумкӏэ. Алъандэрэ усэ итхти, Мадинэ. Бетэмалым академиер сыту ӏейуэ и пэ къиджэрэза мы щӏалэм. Зыхуеяр иужькӏэ лицейм еджэн щӏидзэри, абы хуея сыт щыгъуи кӏуэну. Военну хуейти, и насып къихьа, къиуха. Иролажьэ, толэжь. Дэнэ дей здэлажьэу щыту, Мадинэ? Иджысту Дагъыстаным щыӏэ, Буйнакск мэлажьэ. Унагъуэкӏэ абдей щыӏэ псори? Унагъуэкӏэ нысэ цӏыкӏури, си къуэрылъху цӏыкӏури зэгъусэхэу. Нысащӏэр сыт хуэдэ къуажэ? Хьэгъундыкъуей щыщ. Си нысэ нэхъыжьри, си нысэ нэхъыщӏэри Хьэгъундыкъуей къуажэм щыщхэ. Нэхъыжьыр Аслъэныкъуэхэ япхъу. Аслъэныкъуэ Уэсмэн ипхъу. Нэхъыщӏэ цӏыкӏур Нэхущ Казбек ипхъу. Тӏури хабзэ-бзыпхъэм щӏапӏыкӏаху, хъыджэбз хьэлэмэт цӏыкӏуу щытхэщи, согуфӏэ, Тхьэ игъэпсэухэ. Анэм хуэмыуса щыӏэкъым. Анэгум щӏыр къегъэунэху жиӏэу усэ цӏыкӏу стха. Пщащэхэм нобэ я махуэщ. Хуэмахуэн дыгъэу я нурщ. Нур къащхьэщихыу мэгуфӏэ, гуфӏэгъуэм хъеркӏэ дохъуэхъу. Анэр диӏэху ди щӏалэгъуэщ. Щӏэщыгъуэу дыгъэр къытхуопс. Лъагъуныгъэшхуэм и махуэщ, щӏым ажэгъуэмэр къыхуопщ. Анэ усэ укъыщеджакӏэ уэ къыббгъэдэс уи щӏалэм и гугъу тхуэпщӏкъэ, нэхъыщӏэ цӏыкӏум? Нэхъыщӏэ къызбгъэдэс си щӏалэм и цӏэр Беслъэнщ. Ар спортивнэ школым я директорым и къуэдзэу мэлажьэ. Жыӏэдаӏуэхэщи, абы нэхъ насып сыт щыӏэ? Ныбжьэгъухэ, ди нэтыным щӏидзэ къудейуэ пӏэрэ жыпӏэмэ, Аращ зэрыщытри, дэтхэнэри унагъуэми хуэдэу мыдежым къыщекӏуэкӏ хабзэхэм ящыщ зыуэ, иджыри гъащӏэм и нэгъуэщӏ зы ӏыхьи дигъэлъэгъуну къэтщ Мадини, абы адэкӏэ щыпытщэнщ пщэфӏапӏэм и дежкӏэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Нтӏэ, иджы унэгуащэм и лэгъупӏэмпӏэ ӏуэхугъуэм иужь ущихьэнукӏэ сэ зэран сымыхъуу сыкӏуэтэнщи, уэ дэбгъэлъагъунухэр жеӏэ Мадинэ. Лӏот. Адыгэ шхыныгъуэхэм ящыщу мэрэмысэ псоми фӏыуэ ялъагъу. Ди гъунэгъу лъэпкъэгъухэми ахуэдизкӏэ фӏыуэ ялъагъури, ахэми яупщэфӏ. Мэрэмысэр фӏыуэ зымылъагъу щыӏэу жысӏэкъым. Абы ипкъ къиткӏэ нобэ Мэрэмысэ дывгъэщӏ. Мэрэмысэ псы тедгъэува. Шыгъу мащӏэу япэм хыдодзэ. Мащӏэ тӏэкӏу шыгъур ебгъэбэкӏ хъунукъым. Лыр шыугъэмэ жыпӏэу ара, Мадинэ? Мыӏэрымысэр сэ зэрысщӏыр нартыху зэтеудрэ нартыху хьэжыгъэрэ. Япэ нартыху зэтеудыр хызолъхьэ. Ар тӏэкӏурэ ва иужькӏэ нартыху хьэжыгъэр хызолъхьэ. Угузавэ хъунукъым мыӏэрымысэр щыпщӏкӏэ. Ижь-ижьыж лъандэрэ псалъэжьу къыдогъуэгурыкӏуэ. Мыӏэрымысэмыжьэрэ фыз жейрэ ди щӏалэ къэмышэхэр Алыхьым пэжыжьэ хуищӏ жари. Гузэвэгъуэ лъэпкъ диӏэкъым, мыӏэрымысэр дгъэжьэну дыхуожьэ. Мы щӏызэхэпкъутам хьэжыгъитӏым я мыхьэнэр зэтемыхуэмэ хьэжыгъэмэ щебэкъутэн Мадинэ. Зэгъунэгъу фызитӏ я жэмышыкӏэ зэхуэдэкъым жаӏэ. Щхьэж зы унэгуащи зы пӏастэ щӏыкӏэ, мыӏэрымысэ щӏыкӏэ, пщэфӏэкӏэ хэти иӏэж. Сэ нартыху зэтеудым и закъуэ быщӏмэ, пхъашэу соплъ. Нартыху зэтеудым нартыху хьэжыгъэр хэплъхьэмэ, нэхъ щабэу, нэхъ шхыгъуафӏэу, нэхъ уи ӏум иткӏухьу Нэхъ яю. къызобжыр. Унэгуащэ гуэрэхэми тхъу хадзэ мыӏэрымысэм. Апхуэдэуи сфӏэфӏщ, ауэ зышхынум елъыта. Узыншагъэ щӏагъуэ зимыӏэу къэзымыгъэкъарууф щыӏэхэщи. Куэд мыхъун щхьэкӏэ жыпӏэрэ? Ара, холестериныр куэд мыхъун щхьэкӏэ тхъур хэзмыдзэмэ нэхъ къыхызохыр. Нартыху зэтеудамрэ нартыху хьэжыгъэмрэ зэгуэлъмэ, мыӏэрымысэр нэхъ шхыгъуафӏэу, нэхъ къыуату, нэхъ ӏэфӏу къызолъытэ. Зэтеудымрэ иджы хакӏутэ кашэмрэ зэпхьэлӏэкъым. Уэ мыпхуэдэу зэрыпщӏыр ара пасэрей щӏыкӏэу? Кашэр хэслъхьэкъым пасэрей щӏыкӏэу. Нартыху хьэжыгъэ дыдэрэ, нартыху зэтеуда дыдэрэ. Тӏэ япэм зэтеудым къыщӏэкӏар хакӏутэжу щыта. Хакӏутэжу щыта. Пасэрей дыдэра зэрысщӏыр. Нартыхур гъуэжьми нэхъ сфӏэдахэ. Нартыху хужьри къэуатщ, ӏэфӏщ, ауэ нартыху гъуэжьыр нэхъ сфӏэфӏ. Щхьэж езым и бгъэдыхьэкӏэ. Дыгъэм и фэ иӏэу, пэжкъэ? Дыгъэм и фэ иӏэу, къигуфӏыкӏыу тепщэчым къоплъыр. Нтӏэ, уи лыр мысэу пӏэрэ, ярэби, нысэ? Девгъэплъ ди лым ищӏэм здынэсам. И дахапӏэ, и чэзу. Бжьыныр хэддзэми хъуну. Лым етхьэлӏэну псори етхьэлӏа. Тӏэкӏу дежьэжмэ, хьэзыр хъуа. Ди мыӏэрымысэр жьа хьэзыр хъуа. Иджы къыдолъхьэ. Мыӏэрымысэр лы гъэгъуам гуэлъуи сфӏэфӏщ. Мыӏэрымысэм кхъуей и гъусэуи сфӏэфӏщ. Кхъуейри мащӏэу текӏутауэ йозэгъ. Мыпхуэдэу гуэлъуи йозэгъ. Адыгэ шатэ, унагъуэ шатэ. Хьэлывэм иужь дохьэ. Хьэлывэ тхьэвыр хьэзыр, иджы дыхун хуей. Япэ щӏыкӏэ пӏащӏэу, пӏащӏэ дыдэуи щымыту, къызэридгъэхунэм хуэдэу. Нтӏэ, мо къызэрибгъэху лӏэужьыгъуэ къомым и гугъу уэзгъэщӏыну сыхуейт, ахэмкӏэ зырызу дэгъэлъагъу псори пщӏа иужькӏэ хъун. Къызэридгъэхухэр зэщымыщхуу сиӏэхэщ, нэхъ иныӏуэ, нэхъ цӏыкӏуӏуэ, нэхъыщӏэ, нэхъыжь, курыт жоуэ. Ауэ нэхъ хьэлэмэтыр аракъым. Сабийхэр къыздэбгъэӏэпыкъуну ухуеймэ, хьэлывэ щыпщӏкӏэ, хьэлывэ хуагъэхэр мыбы иплъхьэмэ, сабийхэри къыбдэӏэпыкъуу дахэӏейуэ, зыр зым ещхьыркъабзэу дахэӏейуэ. Мэхъу. Мэхъу. Хьэлывэр. Сабийхэр цӏыкӏу щӏыкӏэ ебгъэсэн хуейхэ фӏыуэ ялъагъуу. Нтӏэ, нтӏэ. Мыр хъыршыным и, мыр лэкъум нэхъ такъырыӏуэм и, мыри лы зыдэлъ хъыршынышхуэм и, щхьэж езым и пщэрылъ ягъэзэщӏэжу щытщ. Тхьэвыр пхуным ипэ тхьэвым уи гукъыдэжыр ещтэ жаӏэ. Фӏыуэ гукъыдэж уиӏэу, тхьэвым уелэжьыну ухуейуэ пфӏэфӏу убгъэдыхьэмэ, ӏэмал имыӏэу къохъулӏэну, тхьэври фӏы дыдэ хъуну. Хьэлывэ дэлъхьэрэ матэкхъуейр. Джэдыкӏэ согъавэри, джэдыкӏи тёркэм щӏэгъэкӏауэ хызолъхьэ, мащӏэу джэдыкӏэ тӏэкӏу нэхъ шхыгъуафӏэ хъун щхьэкӏэ. Хьэжыгъэр нэсауэ пӏэрэ, темыпщӏэну пӏэрэ жо жыпӏэу тыншщ пэжкъым хуэдэм. Тхьэвыр къохъулӏэмэ тыншщ. Хьэлывэ хэгъэкӏ нэгъуэщӏ лы дэлъу дыщӏынэ. Ари адыгэ шхыныгъуэхэм ящыщщ. Фарш хьэзыр хэлъыхьэжагъэхэр табэм изодзэри, куэдри тезгъэткъым, ауэ мащӏэ тӏэкӏу. Хьэжа Мащӏэу, мащӏэу тӏэкӏу згъэва. Шыбжий тӏэкӏу, бжьын тӏэкӏу. Бурш тӏэкӏу. Бурш тӏэкӏу. Уи ӏыхьэ кӏыхь ухъу, уи ӏэщӏагъэм гу щыухуэ, шхыным фӏыгъуэу щыӏэу пыщӏауэ щыӏэр унагъуэм Алыхьым урилъхьэ. Анэу хъуам захуэзгъазэу сехъуэхъуну сыхуей. Быным я насыпым фи щхьэр ину иригъэлъагъуу, бын гуфӏэгъуэм лъэнкӏапӏэ быдэ къывиту, жьыщхьэ махуэу фыхъуу дуней нэхум куэдрэ фытегувыхьыну, фытеузыншыхьыну сынывохъуэхъухэ. Тхьэуегъэпсэу, Мадинэ. Фэри, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, нобэ фэ къывбгъэдэкӏыу дэ гугъу зыкъыддезыгъэхьа Мадинэ фӏыщӏэ хуэсщӏынт. Алыхьым куэдрэ мис мы адыгэ бжэмышхыр къызэрекӏуэкӏа лӏэщӏыгъуэ бжыгъэхэм къыкӏуэцӏриха абы пыщӏа фӏыгъуэмрэ хъерымрэ куэду фи унагъуэхэм кърилъхьэ, махуэщӏ ӏэнэ вгъэуву куэдрэ Алыхьым фигъэпсэу, Тхьэм уигъэпсэу, Мадинэ. Тхьэм уигъэпсэу. Уэ дунейм гу щыухуэ, нысащӏи уиӏэщи, нысащӏэ цӏыкӏуми Алыхьым гу щуигъахуэ, Тхьэм уигъэпсэу, гуфӏэгъуэ ӏэнэ Алыхьым куэдрэ къыуигъащтэ. Фэри махуэщӏым папщӏэ сынывохъуэхъу. Гукъыдэжрэ узыншагъэрэ куэду фи унагъуэхэм илъыну ныбжьэгъу лъапӏэхэ.